Tere siis minu poolt kõikidele konverentsist osavõtjatele ning tänud Michael Hitchile suurepärase sissejuhatuse eest tänase päeva temaatikasse. Et oma ettekandes läheks siis edasi geoloogiliste uuringute temaatikaga ning selle oma ettekande käigus ma käsitleksin siis maavarade uuringute etappe, tutvustaksin neid, räägiksin põhjalikumalt maavarade varudest, maavarade ressurssidest ning lühidalt ka maavarade uuringute rahvusvahelistest standarditest, mida põhjalikumalt käsitlevad järgnevates ettekannetes Michael Neumann ja Per Blystad Norrast. Kui me räägime maavarade uuringutest Eestis, siis meie ehitusmaavarade ja põlevkivi uuringud on ajalooliselt väga hästi korraldatud. Aga oma tänases ettekandes tutvustaksin ma just maavarade uuringuid potentsiaalset tuleviku maavarade seisukohalt. Ehk maavarad, millele tähelepanu pöörata ning millega tegeleb ka Eesti geoloogia teenistus, on siis meie võimalikud metallised maavarad ja kristallises aluskorras, mis lisaks rauale võivad olla ka teiste oluliste metallide toormeks. Teiseks metallide rikkad põlevkivid, mis suurim potentsiaal võib peituda vanaadiumis ning muidugi ka fosforiit, mida juba Michael Hitch käsitles oma ettekandes. Maavarade uuringute etapid laias laastus jagunevad kolmeks või neljaks. Esmane etapp on või esmatasandi uuringud on niimoodi conceptual või scoping uuring, ehk see on nagu eesti keeles eeluuring, maavarade eeluuring. Teatavatel juhtudel läheb sellesse kategooriasse ka preliminary economic assessment, PEA, mõnikord teda käsitletakse eraldi. Kõiki neid termineid ma tutvustan ka järgnevalt või räägin põhjalikumalt lahti. Aga järgnevad uuringud on põhilised, ehk teiste sõnadega maavarade tasuvuse eeluuring ja tasuvusuuring. Selles tabelis on nüüd lühidalt lahti kirjeldatud siis need kolm põhilist maavarade uuringu taset, ehk kui meil tasuvuse eeluuring peaks andma küsimuse vastusele, et milline see maavara potentsiaal võiks olla, siis eeluuring, tasuvuse eeluuring pre-feasibility study annaks peaks andma vastuse, et milline ta peaks olema ning feasibility study on kõik eelnevaid uuringuid kokkuvõttev maavara uuring, mis peaks andma lähteandmed juba kaevanduse projekteerimiseks. Lihtsustatud mõttes käsitletakse ju maavarade uuringut kui varuarvutust. Ehk maavara selle kasuliku komponendi varu kogust tonnides võttes aluseks, et mis on minimaalne kasuliku komponendi sisaldus, ehk niinimetatud cut-off grade. Kuid tegelikus on selline, et rahvusvahelistel standarditel baseeruvad uuringud tegelikult on väga kompleksed. Nad ei tegele ainult varu ja kasuliku, ütleme, kasuliku komponendi sisaldustega, vaid need uuringud käsitlevad endas veel majandusküsimusi, need käsitlevad endas tegelikult ka turu-uuringuid ning neid küsimusi ma siis ka käsitlen järgnevalt. Ehk teisi sõnu, nagu Michael Hitch ütles ka oma
ettekandes , et geoloogiateenistused tegelikult tegelevad alusuuringutega ja alles hiljem , kui need andmed on olemas , siis astuvad või tulevad tegelikult mängu ja rahvusvahelised suured kaevandusfirmad , uuringufirmad . sest need uuringud , edasised uuringud on juba väga kallid . ning tegelikult homme räägib siis ka Soome geoloogiateenistuse maavarade osakonna juhataja just sel teemal , et kuidas Soome geoloogiateenistus valmistab ette neid alusuuringuid ja kuidas nende alusel siis , kuidas need saavad olema atraktiivsed välisinvestorile . ehk alusuuringute käigus põhiliselt teostatakse geokeemilisi , geofüüsikalisi uuringuid , need andmestik läheb andmebaasidesse ning viiakse ka läbi , tähendab , esmane puurimisprogramm . Teine juba tõsisem tase on tasuvuse eeluuring . Selle käigus siis määratletakse nüüd ära maavara varu ja tegelikult on juba hinnatakse ka võimalikku kaevandust , võimalikke tootmisprotsesse . palju on selleks vaja kapitali , millised on kulutused ja väga oluline on veel , kui ma räägin ikkagi tuleviku maavaradest praegult , siis et selle tootel peab olema turgu . ning sellele kõikele nüüd kaasneb ka siis täiendav puurimisprogramm  ehk puurimistööd ongi kõige kulukam komponent nüüd geoloogiliste uuringute juures . ja uuringute viimane põhjalik tase , mis võtab endasse arvesse kõik ka eelnevad uuringud , on siis tasuvusuuring ehk ülekantud mõttes on see nüüd detailne äriplaan antud projekti puhul . et siin on ära loetletud need komponendid , millele see äriplaan peaks vastama . ning kokkuvõttes määratleb tasuvusuuring ära , tähendab , või näeb ette kõikvõimalikud stsenaariumid , kuni siis selle , kogu selle kaevandamise elutsükli jooksul , kuni kaevanduse sulgemiseni . 2014. aastal andis Maailmapank välja väga hea koguteose see Extractive Industries sektor kohta , kus siis on väga põhjalikult käsitletud kaevandusökonoomika küsimusi . See slaid , mida siin näete , pärineb ka sellest teosest või sellest kokkuvõttest . ja nagu näete siin , siis geoloogiateenistused osalevad maavara uuringute esimestel etappidel . selle graafiku kõrval on siis näha ka , ütleme , uuringute maksumuste suurusjärgud ruutkilomeetri kohta . ning kui me jõuame siis juba pre-feasibility uuringute tasemele , siis tavaliselt astuvadki mängu suuremad korporatsioonid . ning nagu mõned aastad tagasi ütles Soomes geoloogiliste uuringute koordineerija ühel konverentsil Tallinnas , et Soome riik on tegelikult väga tänulik , et neid uuringuid viivad koostöös Soome geoloogiateenistusega läbi välisfirmad . sest riigil võib puududa lihtsalt rahalised vahendid nii suurte kulutuste tegemiseks . ning nagu Michael Hitz ka mainis , on tegelikult kaevandamisuuringud ja kaevandamine väga suur risk . mis siis on , mida siis mõeldakse maavara ressursside ja varude all ? Sõltub väga palju , milline on selle konkreetse maavara levik maapõues , et kas ta on kihiline maavara või meil on tegemist läätsja maavaraga .
kihilise maavara heaks näiteks ongi meie Eesti Kukersiid põlevkivi . siin on näha üks foto Põhja-Kiviõli karjäärist . aga ma võin öelda , et kuna ma olen ise tegelenud põlevkivi uuringutega , et siis Tallinna lennujaama all puursüdamikes on needsamad põlevkivikihid meil olemas . ainult nad on seal 3-4 korda lihtsalt õhemad . ehk teiste sõnadega , see on väga ühtlane kiht ja seda on suhteliselt lihtne hinnata , seda , selle maavara varu ja kvaliteeti . teiseks näiteks on läätselist tüüpi maavarakehad . foto lihtsalt illustreeriv on üks siin Kambriumi liivakivi lääts , mis on näha . tegelikult meie fosforiit , Eesti fosforiit on läätselist tüüpi maavarakeha . ehk see tähendab seda , et maavarade uuringuvõrk peab olema palju-palju tihedam , et saada kvaliteetseid uuringutulemusi . rahvusvahelised uuringustandardid nüüd , rahvusvahelised tasemele vastavad uuringud peaks toimuma Krisko standardite alusel . ehk see on nüüd koostatud siis Committee for Mineral Reserves International Reporting Standards ehk organisatsioon , kuhu kuulub , nagu kaardilt näha , 13 riiki või piirkonda maailmas . ning Krisko uuringute eesmärgiks on tegelikult viia läbi maavarade uuringud ühtlustatud tasemel , mis võimaldaks hinnata maavara kasutuspotentsiaali just investori seisukohalt lähtudes . see ongi Krisko standardi nüüd kokkuvõttev tabel . Need eestikeelsed terminid on siit praegult kasutatud või tähendab toodud minu poolt . tulevikus vajavad need ilmselt konsensuslikku ümberhindamist . aga nagu ma näitan , et tuleviku maavarade puhul me ei saa kasutada sellist lihtsustatud uuringu meetodeid , nii nagu on kirjeldatud ka antud juhul meie maavarade uuringute määruses , vaid me peame , tähendab , lähtuma tegelikult rahvusvahelistest standarditest . põhilisemad klassifikatsioonid siin või on siis maavarade ressursid ja maavarade varud . hiljem ma käsitlen ka slaididel meie Eesti seadusandlust . ning mis siin nagu siis oluline on , et vertikaalsed nooled näitavad ära siis uuringute , geoloogiliste uuringute usaldusväärsust kuni vastava määratletud ressursi või varu hinnanguni . mis on ressursi ja varu vahe , seda ma näitan järgnevatel slaididel . kuid selleks , et maavara ressurss muutuks varuks rahvusvahelises mõistes , on veel terve rida faktoreid , mida tuleb nagu arvesse võtta . niinimetatud modifying factors . ehk antud slaid siis kirjeldabki vastavaid põhimõtteid , et maavara varu on tegelikult osa maavara ressursist . ning geoloogiliselt , nagu ma juba mainisin , see tähendab seda , et varu tonnides ja vastava uuritava maavara kvaliteeti . ning kes siis otsustab nende , et kas meil on tegemist varu või ressursiga , see on siis competent person inglise keeles , meil siis võiks olla vastavate uuringute juhtekspert . seda teemat käsitleb põhjalikumalt siis järgnevas ettekandes Michael Neumann . mida need modifying factors endast kujutavad ? siin on toodud neid
kümme olulisemat faktorit ehk selleks , et maavararessursist saaks varu , tuleb arvestada väga erinevaid faktoreid , mis on seotud kaevandamisega , mis on seotud töötlemisega , mis on seotud keskkonnaga , mis on seotud kohalike omavalitsuste või sotsiaalsed faktorid . ning antud juhul on ekraanil näha üks slaid , mis näitab ära omavahelisi seoseid nüüd maavara varu , ressursi ja võimaliku tuleviku maavara vahel . Kõige olulisem moment siin , mis on lahti kirjeldatud , on see , et varu all mõistetakse osa ressursist , mis saab majanduslikult tulusalt kaevandada , silmas pidades või kasutades olemasolevat tehnoloogiat ning mis peab vastama siis keskkonna ja sotsiaalmajanduslikele tingimustele . Eriti kui me rääkisime nüüd varudest ja ressurssidest , üks selline oluline moment on , et kui ma lähen korraks teises slaidi puhul tagasi , siis on ka turu küsimus , et maavara hinnad , nagu ma ütlesin , Michael Hitch , need kõiguvad suurtes piirides . et kui ühel hetkel on maavara tulusalt kaevandatav ja siis ta on reserv , aga vot siis ta on varuga tegemist ehk reserviga . samas kui näiteks maailmas väheneb nõudlus selle konkreetse maavara või selle konkreetse metalli järgi , siis ta võib dünaamiliselt nihkuda üle ressursi kategooriasse . ehk rahvusvaheliste uuringustandardite alusel mõistetakse ressursi all , et nad on võimalikud tulevikuvarud . ja rahvusvahelistes standard või KRISCO standardites tavaliselt käsitletakse vaid varu ja ressursi mõistet . kolmas mõiste on tegelikult maavara potentsiaal , mis on maavara ilming ning kuid ta võib , tähendab tulevikus osutada kas ressursiks või varuks . ehk teiste sõnadega , need piirid siin kõik on dünaamilised ja nad sõltuvad konkreetsest ajahetkest , sõltuvad täpselt nendest niinimetatud modifying factoritest või nendest tingimustest , mis määratlevad selle majanduslikult tulusa tootmise ära selle maavara osas . kes siis on see isik , kes vastavaid otsuseid teeb ? Jälle Michael Hitchi või Michael Neumanni teema või järgmine ettekanne , aga ta on oma ala professionaal . ja nagu ma kuulsin Michael Neumanni käest , et tegelikult Eesti on ka ühinemas Euroopa Geoloogide Föderatsiooniga , kes siis koordineeribki competent person'i või ütleme siis maavarade juhte , ekspertide väljaõpet Euroopas . siin on siis ja toodud mõningad tingimused , lihtsalt väheseid tingimusi , aga ta peab olema oma alal tunnustatud ekspert maailmas . ning kui välisfirma hakkab siin tegelema tasuvusuuringutega , siis tema palkab selle juhtfiguuri või juhteksperdi antud uuringute juurde . kui rääkida fosforiidi uuringutest , siis ma oletan , et selliseid inimesi maailmas on , jääb vast alla viie tegelikult . ja tegelikult , kui teha mingisugune võrdlus , siis competent person'i , teda võiks võrrelda näiteks meie süsteemis , ütleme kohtunikuga . et kohtunik on ju see , kes kohtuprotsessis teeb nagu otsuse , kuna ta on kõikide asjaoludega tuttav . et seda ei tee ju kohtusekretär ega seda ei tee ka justiitsministeerium .
mõningad väljavõtted siis kehtivast maapõueseadusest . Kuidas meil on klassifitseeritud ? Et ma ei hakka siin väga detailidesse minema , aga meil on tegemist siis kehtiva seadusandluse alusel maavarade varudega . Et on olemas tarbevaru , reservvaru , siis ta võib olla aktiivne või passiivne . Et jällegi need mõisted , mis meil hetkel on kasutuses , on oluliselt lahknevad rahvusvahelisest praktikast ning tuleviku maavarade puhul kindlasti tuleks see teema põhjalikumalt läbi töötada . Et me räägime ka siin ja passiivse varu puhul on siin põhilised tingimused , mis ei võimalda selle kaevandamist , aga me ikkagi räägime varust . peaks olema mõiste tegelikult ressurss . Et siin on põhiliselt siis keskkonnakaitselised nõuded . aga nagu ma näitasin , need modified factors , mida on kümmekond tükki , et need on . Need on väga erinevad kategooriad , mis mõjutavad siis maavara kasutamist . ning seadusandluse alusel siis isik , kes teeb meil vastavate uuringute üle , otsustab , et millega on tegemist . nagu näha , siis selle üle otsustab keskkonnaregistri kandetegija . Et antud juhul tema on siis hetke seadusandluse alusel siis meil competent person Eestis . Tegelikult kui Põhjamaades on välisfirmad , viivad läbi maavarade uuringuid , mida ka Michael Hitch mainis , siis seal on siis competent person on see , kes korraldab seda uuringut , aga tavaliselt , kui see uuring on valmis , siis ta läbib veel ühe või kahe vastava ala audiitorfirma poolt auditeerimise . ning viimane lõik , mida ma tahtsin näidata rahvusvahelistest standarditest , on tegelikult , on Venemaa 2011. aastal harmoniseerunud ära KRISCO standarditega oma maavarade uuringute koodi . ehk teiste sõnadega , need uuringu klassifikaatorid , mis on omaaegsetes aruannetes meil olemas , neid on võimalik transleerida nüüd ka KRISCO standarditesse üle . Teema , mida käsitleb Perblüstand Norrast ehk ÜRO klassifikatsioon , on samuti harmoniseeritud KRISCO standardiga . see on , ma ei hakka detailidesse siin minema , kuna Per räägib sellest põhjalikumalt . aga kui vaadata , siin on nagu kolm telge , geoloogiline teadmine , projekti tasuvus ning sotsiaalökonoomilised elujõulisus või faktorid . siis siin ülemise real ehk kommertsprojektide puhul võiks tuua näiteks , et on meie põlevkivi ja ehitusmaterjalide maavarad klassifitseeruvad sellesse kategooriasse . samas fosforiidi uuringud , kus on tehtud suhteliselt põhjalikke puurimistöid 70-ndatel , 80-ndatel aastatel . kuid need sotsiaalmajanduslikud faktorid ei ole veel põhjalikult , täielikult välja selgitatud . klassifitseeruvad potentsiaalsete kommertsprojektide hulka . ning kui me räägime siis metallide rikast põlevkivist , siis see on suhteliselt algel või tähendab algelisel tasemel , esmaste uuringute tasemel . ning lihtsalt näha sellelt , et kuidas on Stephen Hendley 2013 on näidanud KRISCO ja ÜRO standardite ühildumist . varude osas , ressursside osas
ja nagu ma mainisin, ja ka siis potentsiaalsete maavarade osas. Ehk asja kokkuvõttes tahaks öelda, et tuleviku maavarasid silmas pidades, need kindlasti peaksid toimuma KRISKO standardite alusel. Selliseid uuringuid peaks läbi viima kompetent person ja või maavarade juhtekspert ning olemasolevate maavarade, mida Eestis kaevandatakse, need tuleks, peaks harmoniseeruma nüüd ÜRO klassifikatsiooniga. Sest meie Euroopa Liit soovib oma andmebaasidesse ka meie maavarade andmeid sisse saada ning kõigest sellest lähtuvalt tegelikult on üks selline oluline moment lähitulevikus on meie seadus, vastava seadusandluse täiendamine ja parandamine. Tänud!